Lamsogo Shillong Tir common number YouTube channel o phaiyasong. Hwnkhe tini 5 tarik 2 mas 2023 ni norokno, 2024 ni norokno common guti rina thangwi tongo bayasong. Hwnkhe norok video no puila ni simi paithak jora naidi. Puila ni simi paithak jora naiya hwnkhe norok video no kuno buji maya wngnai bayasong. Hwnkhe tai kaisa norok thanai 3 tarik o norok je success mannai rok, please comment khaiwi norok sadi comment box o. Hwnkhe norokno ang thanai o naidi weekly o char theke panch bar success rinai hinwi kok rimani, abo ang norokno success khai rikha. Hwnkhe bayasong omo hai khaino norok sabrumno success nana hwnkhe video no channel no subscribe khaidi tei bell icon click khai notification ma majar khai tongdi. Hwnkhe bayasong oro norok nugwi mankha na. Naidi, naidi oro norokno ang 6 house 6 ending tei 3 house 3 ending rimani. Hwnkhe ah jaga o tamo wngkha, chwng oro double 6 tongmani, 6 house 6 ending o. Hwnkhe aboni value 111 koi rikha. Hwnkhe 3 house to direct 3 house koi rikha, hwnkhe 39. Hwnkhe bayasong 3 house thwngwi je success mannai rok please comment khai sadi, je saro je success mannai rok. Hwnkhe bayasong norok sai mano kaham hamya ani channel ni sombonde. Hwnkhe tei kaisa naidi oro norok double 8 kokjak hwnkhe bahai khe tei pair kokna hinwi ang abo khlai liya. Hwnkhe 8 plus 8 hwnkhe 16 phaio, 16 ni value o no oro kogwi rikha double 1. Hwnkhe tei kaisa oro minus 49 ni 49 minus 10 khaiwi no 39 kogwi rio borok. Hwnkhe norok nugwi mankha na video no. Hwnkhe bayasong omo hai kheno sabrumno chwng success nana hwnkhe chwng kha lokna nangnai. Hwnkhe naidi tei kaisa oro norokno ang phunukmano 03, aboni swkango 11 ni swkango 03 kokjak. Hwnkhe 03 kokjak hwnkhe chwng hwnkhe 11 ni pore o tamo kok naidi 96. Hwnkhe chwng oro kaisa guti ma romsinai. Norok 03 ni jaga o norok 02 kaisa play khai mano tini ni salo. Tarpore phaio 11 ni loge phaio 41. 11 ni loge jodi 41 phaikha hwnkhe chwng 41 phano play khai mano. Norokno 41 ni ulta no 14 tei 96 to phaijak. Hwnkhe oni man phaijak. Hwnkhe norok o duita play khai naidi. Hwnkhe tei kaisa kok norokno rinai. Hwnkhe nari 1 3 1 9. Obo naidi, obono play khaina nangnai. Tarpore 9 1, tarpore 3 1. O naidi, norokno chaita number oro provide khai rikha bayasong. Chaita number. Hwnkhe norok chaita number note khaina ri se, note khaina naino nadi. Hwnkhe jate ulo karjaya twi. Hwnkhe tarpore chwng thangnai bayasong chini formula o. Hwnkhe oro nugwi mankha na bayasong norok 11 bai chwng oro bo success, oro bo success, oro bo success, oro success. Hwnkhe oro se duita o chwng success manliya thanai o. Hwnkhe kha kao tini ni din oro, hwnkhe tini chwng success mannai, khwnani din bo oro, hwnkhe khwna bo chwng oro success mannai. Tarpore yang ta ulo decide khainai. Hwnkhe bayasong norok hisab khaidi, ni naidi, khelano naiwi no play khaidi. Hwnkhe chwng oro naidi, chwng sai mano, norokno je oro common number rimani, aboni hisabwi chwngno norokno riwi play khairwi tono. Hwnkhe naidi oro double 3 ni double 8 kokha, hwnkhe oro tok tai kwrwi double 6 phaiyako. Hwnkhe ani hisabo khe jeseboni double 1 kok, aphuru double 1 double 6 thwngmani oro o jaga o hwnkhe abo si double 8 koi rwgo, hwnkhe aboni jaga si oro play khaio. Kok kwrwi, hwnkhe bayasong chwng tabuk thanglainai chini common number o. Hwnkhe chwng oro hoite obo bad khainai chwng, obo tai chwng play khaiya. khakao. Hwnkhe chwng play khainai tini o chaita guti, o chaita nokni. Hwnkhe naidi o chaita nokni bahai bahai khe norok play khaina nangnai, norokno tabuk phunuknai. Naidi swkang chwng 81 bai 18 chwng nana nangnai, 81 bai 18. Naidi note khaidi bayasong, je somoi ang kok sa aphuru note khaidi. Tarpore norok oro note khaidi 24 89. 24 89. Tarpore oro naidi 07 70. Okay? 07 70. Hwnkhe tarpore oro naidi 89 bai 24 tikhana. Tarpore 98 bai 42. Hwnkhe oro naidi koita number pura khe ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, atta guti norok play khaidi o jaga kaisani. Hwnkhe o jaga kaisani atta guti wngkha. Tarpore oroni naidi. Oroni nai mankha norok. Hwnkhe oroni no naidi important guti tongnai oro. Important guti norokno sai rinai. Tinini important guti wngkha tei norokni bagwi abo guti bang phano important wngkha tei naidi. Ekta, duita, tinta, tarpore charta, pasta. Oro pasta guti norokno important phainani chance tongo. Hwnkhe tabuk haino hai o nokni norokno riwano, o nokni rinai. Hwnkhe naidi 72 27. Okay, 72 27 1661. Tarpore 03 30. Tarpore 47 74. Hwnkhe naidi oro norokno oro haino hai important guti norokno rinai. Important wngkha oro o duita important, o duita, tei o duita. Ani hisabo je idea o ba chini main, abogo o duita, o duita norokni bagwi note khaina di bayasong. Tarpore baki ulo khwna hisab khainai, o pura khwnani bagwi. Hwnkhe tarpore norokno rinai chwng thangsinai chini main hisabo. Hwnkhe chwng thanai mankha 11. Okay, 11 tei 39. Hwnkhe chwng last o norokno house ending rinai. Puila chwng abono hisab khainai, abono 12, 7, 2. Tarpore 6, 6. Naidi 66 phaio, 6 duno 12. Hwnkhe 66 2. Hwnkhe naidi oro chwng norokno kaisa no sinai, oro hwnkhe 62 26. Bayasong orono 26 62. Obono kaisa norok play khai mankha tini salo. Hwnkhe tarpore chwng thanglainai chini main hisabo. Hwnkhe naidi norokni 11 bai chwng 11, tarpore 11, tarpore 39. 11 39 phaio. Hwnkhe 11 no chwng sara plus khaikha hwnkhe 2. Okay. Tarpore 1 3 9 equal to plus 12. Norok 12 no bo kaisa thwngna nangnai tini sala. 12. 12, 12 no bo norok play khai mano. Hwnkhe 12 ni man 67. Naidi, muitu nadi. 12 ni man 67, norok 67 no bo tini play khai mano. Hwnkhe tarpore naidi 12 tai 67 norok muitu mankha na, 12 ni man 67. Hwnkhe tarpore chwng oro house mankha wngkha de 2 house, hwnkhe 7 ending, 7 house. Hwnkhe tarpore chwng oro se 7 ending, tai 2 ending. Hingke bayasong norok oro nugwi mankha na house tai ending ni. Hingke house tai ending norok nugwi mankha na bayasong. Hingke norokno house ending bo rikha, tabuk goti bo rikha. Tabuk norokni morji, norok bomo thwngnai thwngya. Hingke bayasong tini kom, kisa kom khai play khaidi, jate loss wngya jar. Hingke jephuru ang norokno important ba common rinai, aphuru norok hit ridi. Hingke tei kaisa kok, je membership nai nairok, ang norokno kok kaisa nai weekly, he, weekly yo ekbar norok success mannai, ang bui hai tatal saya. Ani target ni mote no ang norok sao, weekly yo ekbar success mannai je membership nanai rok. Abo bo guti, tinta guti tongo, soita guti tongo. O duita o tinta guti tei soita guti ni bisingo norokno weekly o ekbar success mannai. Norok naidi, norok rang sanai, norokni guti, norok oro ni bo play khai mano. Hingke tai ang je important guti rimani weekly o waisa, abo bo norok play khai mano. Twmani hingke naidi, jora jora khe sabrum success wngo, jora jora khe sabrum success wngya wngo. Weekly guti hingke omo hai. Hingke aboni bagwi norokno kok kwcharo ang, norok jodi hisab khai naidi, tinta number o into 50 rupees khai kha hingke 150 taka. Hingke 150 no norok FR SR o play khai kha hingke 300. Hingke 3 into 300 into 6, mane 6 day ta, 6 day hingke bwswk 318. Nokni 1800 si loss wngnai. Hingke norok jodi 50 taka nangwi rikha hingke bwswk, naidi, 3000 khai phano si 1200, ar jodi 4000 khai kha hingke bwswk 2200. Hingke naidi, norok obo de sajak, obo de sajak. Hingke norok jodi tai ni dino nangya hingke norok tei hit di mano, aya hingke normal go phano norok play khai mano. Hingke soita guti ni hingke naidi, 6 into 50 hingke bwswk 300. 300, he. Hingke 300 o norok 300 no soi bai into khai di. Ya, 300 hingke FR SR hingke bwswk 600. Okay. 600 into 6 hingke weekly soi soi 36. Naidi. Hingke jodi norokni abo jodi last, norokno kaisa kok sanai. Last je somoyo soi soi 36 soi ya diba, hingke oro second ni bagwi hingke loss wngwi tongo hisabo do. Hingke hai phano last o hingke norok 100 taka khe ma bunai. Abo ang norokno sai rinai. Hingke norok phuru 100 bunai, bophuru kom bunai, bophuru kwbang bunai, obo sai rijak wano. Hingke norok jodi membership nanai rok hingke norok nawi thwngwi mano. Ar jodi naya hingke naya, naya tong, orong guti no thwngwi mano. Hingke belai belai hambai video no puila ni simi paithak jora nai tongma. Hingke joto ani views rok no hingke belai no hambai norok support khaima bagwi.